Halo sanak sadolahnyo, assalamualaikum. Hari ko Nadia jo Ama nio pai ka Pasa Bawah. Nio pai ka Pasa Pagi di muko Pasa Banto. Yo, bali bahan-bahan makanan lah. Soalnyo biko sore, ado kawan Ama, ado kawan Apa, ado kawan Nadia gai, samo kawan Ulin yang nio barayo ka rumah. Jadi, awak masak dulu. Parjalanannyo sih sabanta nyo, dak sampai lah 5 minik. Dan Bukittinggi alhamdulillah cerah dan dak do macet. Iyo sih, karena masih pagi tu yo ndak do macet. Ha, lah tibo wak. Ayo kita ke pasar. Ya udah, pantengin terus yo. Jadi sanak, iko hari partamo Nadia ka pasa setelah rayo patang. Yep, batua bana, harago ternyata masih alun turun, masih tigo kali lipat dari harago biasonyo. Jadi, pandai-pandai awak se kini maago. Kalau santiang awak maago, dapek lo haragonyo yang mantap. Tu namonyo rabuang. Nah, iko nyo sayua kesukaan Nadia. Kalau dibuek gulai, ndeh lamak bana. Rabuang. Bara sayua ko? 4.000. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Memang ngucap urang bali sayua. Iyo. Wortel 15.000. Emang naiak awak ambiak di lua tadi. Sayua sedang maha, urang baru sudah rayo, jadi maha sayua. Wortel sabara, Mak? Wortel 25. Hah? 25, 8.000 se yang kicik-kicik. Next, Nadia samo Ama lanjut ka Pasa Bawah untuak mambali ikan. Nah, kalau Pasa Bawah, jam sagiko alun buka lai. Soalnyo Pasa Bawah biko bukaknyo jam 10 atau jam 11 baru buka. Nah, iko namonyo cubadak. Cubadak tu ado duo. Yang partamo cubadak untuak gulai, yang jalai cubadak untuak buah. Iko cubadak untuak gulai. Nah, iko ciek lai samba favorit Nadia, patai. Ndeh, kalau diagiah lado, sedap. Sudah. Pulang lai, eh, alun pulang lai. Bali pisang lu, bali pisang. 10 lah. 10 lah kaduo. 12. 12. 12 kaduonyo deh. 12 yo. Ndak, ndak, oh, 12. 12 ini. Ya, pisang. Suka apa, Cia? Udah. Jadi sekarang mau beli buat minuman. Nio buek aia timun jo melon. Bali timun lu. Mana timun namanya? Ni. Ko timun. Ba tipsnya tadi yang rancak, taruang rancak tu? Panjang, bulek, rancak, ni panjang-panjang bentuk samo jan timun. Nah, lah sadulahnyo kan? Untuak minumannyo lah, untuak makannyo lah, untuak cemilannyo lah, lah sadulahnyo pulang wak lai. Anu deh, balik. Yo. Banyak yo. Sayur lah, sasalulah. Sudah, pulang wak lai. Dah, makasih sanak lah nonton. Dah, kami balik lagi, mau masak lagi. Halo sanak sadonyo, makasih lah nonton video Nadia pai ka pasa samo Ama. Untuk video selanjutnyo, kayaknyo kawan-kawan buliah nanyo ka Nadia apo se, apapun, kecuali matematika, fisika, kimia tu ndak dapek dek ka Nadia lai doh. Nadia lah ndak baraja itu lai. Jadi kalian boleh komen di kolom komentar, atau boleh komen di Instagram Nadia, atau boleh di SFM, pakai hashtag Tanyo Cek Ni. Mungkin di video selanjutnya Nadia baleh pertanyaan kalian sadolahnyo secara tuntas. Oke? Makasih, dah. Oh iyo, jan lupo like, komen, samo subscribe ya. Oke, bye.